Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini naseziphambili. We want the perpetrators to rot in jail, the criminals to rot in jail. Angcwatyiwe amalungu asixhenxe osapho lakwaMunsami ngasemandeni KwaZulu Natal axhwilwa ze agetyengwa ngokungenalusini. Imposiso yenziwe lisebe lezemihlaba ikhokelele kubeni usapho lakwaZweni eBorder Post kumasipala yamahlathi eMpuma Koloni lushiyeke lungodinga indawo emva kokuthengwa kwefama beluhlala kuyo. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Inkulu baphathiswa yakwaZulu Natal umnumzana Thamintuli imemelele umanyano kuluntu ikwabongoza ukuba ubulungisa mabufezekiswe kusapho lakwaMunsami. Umnumzana Ntuli bethetha kumngcwabo wamalungu osapho lunya sixhenxe axhwilwa ze abulawa eNewark ngasemandeni. Bathathwa abantu ababanjiweyo malunga nesi siganeko sokubulala. Ukubulawa komndeni wakwaMunsami ngodlame nesihluku kusho umphakathi ushaqekile kakhulu. Umndeni nabangani bebegcwele usizi bebuthane kuzophelezela kokugcina amalunga lomndeni. Umndeni wakwaMunsami uchazwe njengomndeni obunozwelo nothando nokwenza konke okusemandleni ukusiza abanye abantu. Isihlobo kanye nomphakathi bathi bafuna ubulungiswa. They were a family defined by decency. The kind of people who made the room warmer just by entering, just by being in it. Their lives were defined by kindness, not by the violence that ended their lives. A family of 7 hearts. Very beginning, I saw something different about this family. The first day I met everyone was at a family gathering in Richards Bay. And I walked in wearing a Manchester United shirt, not knowing this entire family supported Liverpool. But that didn't matter. I was welcomed with open arms. Auntie Sandy called me son. And from that day, I was part of this family. Lomndeni wahlaselwa wathunjwa emzini wabo ngomsombuluko ebusuku. Izidumbu zabo zatholakala eMelmoth enyakatho nesifundazwe nokuyindawo eqhele ngamakhilomitha angama200 ukusuka ekhaya labo. Uphendo lwamaphoyisa liholele kuboshweni kwabasolwa abathathu. Imoto yomnikazi womuzi Allen Monswami isitholiwe ngamaphoyisa. I know that because we said we want the perpetrators to rot in jail, the criminals to rot in jail. Through the community safety structure here in Mandeni, we have, through our legal team in the office, put together an affidavit and collected signatures so that we'll oppose bail in court. Abasolwa bazovela kokuqala enkantolo yamanje kwaDukuza ngoLwesibili, amaphoyisa asathungatha umuntu wesine. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayinda Mhlongo kwaDukuza. Usapho lwayisakuba sisithethi secandelo lokhuseleko loluntu Joseph Mabuza uvakalise inkxalabo mayela nophando lokusweleka kwakhe. uMabuza wasweleka kwiminyaka esixhenxe edlulileyo ngokungquzulana kwisithuthuthu sakhe nebhaki kuhola wendlela ka-N4 eMjejane kwimpuma yaseMalalane. Mabuza ngephanyazo waphulukana nomyeni wakhe kwiminyaka esixhenxe yadlulayo kwingozi emasikizi. uJoseph Mabuza wayeqhuba isithuthuthu ngexa kutyholwa ukuba imoto yabuya umva yanquzulana naye kwehlukana inyama nomphefumlo ngoko nangoko. Usapho luthi okona kudandathekisayo ngalomba kukuba umrhanelwa uyaziwa kodwa ngunqi ukuba avalelwe eziseleni. Sinenkinga lenkulu. In fact, si disappointed kumaphoyisa because thina ngekutshelwa amaphoyisa ngo-2018 satshelwa ukuthi lo muntu lokhozele accident ubalekile eSwatini and batozama ngato tonke tindlela ukuthi bamthole. And we waited, you know, we gave sabanika skats ukuthi bayenza umsebenzi wabo. But kuba buhlungu uma ubona lamanye ama cases like that emva kwale case le aba solved ayema court, whereas thine sesina more than 7 years silinzile.
Kekambe usapho luthi inhliziyo zingamahlwili inkqubo yobulungisa ihamba ngonyawo lonwabu ngokusweleka kowabo. Kunjalo nje izityholo zorhwaphilizo kwabakantsasana eMpumalanga zinzulisa elinxeba nangakumbi. Kaloku wayesakuba ngumkomishinala kwezespolisa uManamela Kutshanje uvakalise ukuba amadokethi amatyala amagama aziwayo aye aphekwa. Kananjalo amapolisa wona athi elityala lathatyathelwa ingqalelo. Ityala bulala ngokungakhathali liphantsi kophando yaye nenkqubo yokudidinjelwa kommangalelwa iyaqhuba. Kubalekile ukuthi bekumele silalele uma likhodo lisitshela ukuthi siende lokhu nalokhu lokho bekumele sikwende ngendlela yomthetho ngoba ethina silandzela umthetho siyavelana nomndeni kodwa ke siyathemba ukuthi ke ekugcineni nabo laba bebashushisi ningacheka nabo batonitshela ukuthi lidoketi njengoba bekunedinsolo ukuthi mhlambe linyamalele likhona lidokete. Ukanti ke usapho luhlabe ikhwelo kuba abasemagunyeni bathi xhaxha isantya kwinkqubo yokudidinjelwa kwesigilamkhuba ze baqinisekise ukuba lomba ugagana nengalo engqingqwa yomthetho enkundleni. Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi eliqela limile kwelokuba amalungu embumba kanxantathu SACP awazukwazi ukugaya inkxaso yamaqela amabini phambi konyulo lwasekuhlaleni. Umnumzana Mbalula bethetha kwisingcwabo sotata osodolophu wasePulukwane okwangusekela sihlalo we-ANC Limpopo umnumzana John Mpe ePulukwane. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi lo mbutho awuchasenanga ncakasana nokuziqatsela kwabebeyinxalenye yembumba kanxantathu iqela le-SACP kunyulo oluzayo nto nje abazokukwazi tu ukugxobha-gxobha umgaqo-siseko we-ANC omengxi kwelokuba amalungu we-ANC awakwazi kugaya inkxaso kwelinye iqela elikunyulo. If you decide that in the campaign you will campaign for the Communist Party, nothing wrong with that. But you can't have them both. You can't campaign for the ANC and the party. It is practically impossible. Can the ANC cooperate with the Communist Party in the campaign? We will, and we can. And that is why we say members must not treat this stance of the party as inimical. Kambe ke uKambalula ukwaleke ngelivumayo ukuba umbutho we-ANC ngethabathe amanyathelo ngokuxhaphagxabhisa ekubeni i-SACP ingazimeli igeqe kunyulo oluzayo lomasipala. We failed to get that advice across. Now we are dealing with the consequences of the decision. Lo gama usihlalo we-ANC kwiphondo laseLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba umethulele umnqwazi uDonald Molepo namanye amagorha wesizukulwana sakhe ngokuzijula ijacu nokuqina umqolo ukuze kuxhobiseke nesizayo isizukulwana. He did more than manage institutions. He nurtured them. He instilled disciplines balanced with compassion, transforming ordinary schools into centers of excellence and shaping generations of learners into responsible citizens. Ukanti ke uKamolepo wayekwalilungu lombutho iAfrican National Congress ezinikele kanobomi kwinkqubela yemontlalo yomzontsundu. Usapho lakwaZweni kwilali yaseBorder Post phantsi komasipala wengingqi amahlathi eMpuma Koloni lushiyeke lungodinga indawo kutyholwa ukuba kungenxa yempazamo yolawulo lwesebe lezemihlaba. Olusapho luthi luhlale kwifama izizukulwana ngezizukulwana emva kokufumana ilifa kuyisemkhulu ngasekhoyo owahlala khona ngo-1971. Bathi le fama yathengiswa kamva kwaye umnini wayo wabakhupha ngenkani ngaphandle kwayo nayiphi na ingcaciso. Olusapho lushiyeke lunxunguphele. Nasini usapho lakwaZweni oluquka ixhekwazi elineminyaka elinashumi ubudala nemveku enenyanga bekhutshelwa ethafeni nempahla yabo. Sele kuqenqeleke intsuku belala phandle bengakholelwa kokuthekwa behlela bami ngelithi khange baziswe ukuba baya kugxothwa emhlabeni wabo.
ndithi ke mna ke njani sizobathina abantwana ngoba sinomntana onenyanga nalomntana ononyaka and sinabantwana abafundayo and sebe kwiiklasi eziphezulu like uku-grade 12 umntana wethu sithi kodwa masiyohlala phi na athi hayi kaloku umuntu uyafune kwameza wakhe xa sisenza lento ayondiqala ukwenzeka le. Amalungu asekuhlaleni athe othuswa asikwa yinimba bathe bafihlisa abadala inhloko kumakhaya abo. Apha ifamily yanikwa i-caretakership engu-portion number 5 kulo farm 28 kanti bahleli ku-portion 14 so yi-era eyenziwe ngu-agriculture no-land affairs. Ukanti usodolophu wakumasipala wendawo uphefumle ngelithi abazange baziswe ngokukhutshwa kolusapho nto leyo emele ukuba yagqitha kubo kwaye bathatha amanyathelo ekuncediseni usapho lakwaZwini ekulweni lomba ngamagqwetha. Siye sabacela ke kwi-meeting ebesinayo sathi makhe basebenzise amagqwetha abo akwa-land affairs njengento abantu funeka bekhuselekile bona sathi mabanze indlela yomthetho oba amagqwetha abo kuriveswe lento yale eviction lento yale court order. Isebe lophuhliso lwamaphandle nohlengahlengiso luthi akukho mpazamo nto nje kukhona ifika yokubo ukuba kukho usapho oluhlala kulomhlaba obelungaziwa. Bongeza ngelithi benza uphando ekuqinisekiseni okokuba ikhaya lakwaZwini ngokuqinisekisekileyo ngumhlaba wabo. Hlumisa Cabaka, SABC News, kuBorder Post. Kwalapha ezindabeni njengoku uMzantsi Afrika ubhiyozela inkululeko ngomso, iqela labasetyhini ezifama eNtshona Koloni lithi akho nto liza kuyibhiyozela lona kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwi-SABC Plus na kwi-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe angcwatyiwe amaxhoba asixhenxe osapho lakwaMunswami ngasemandeni KwaZulu-Natal. Inkulu baphathiswa yephondo uMnumzana Thami Ntuli ubongose umanyano kuluntu kunye nokufezekiswa kobulungisa kumaxhoba agetyengwe ngokungenalusini. I-Afrika Mayibuye Movement ithi emva kweminyaka engama-32 yenkululeko abembeli abangakayixhamli inkululeko babhuqwe intswela-ngqesho, indlala nokungalingani. Unobhala jikelele walo mbutho uLazola Ndamase uthi umsitho abawubiza nge-No Freedom Day uqaqambisa inkululeko ukhabana nento ebizwa ngokuba yinkululeko yabaninzi logamuswa ndlala iziphakamiso ngoqoqosho nemo yentlalo. Uninzi lwabempeli nakwimibutho yenkululeko umhla wama-27 ku-April luphawu oluqaqambileyo ngehambo yoMzantsi Afrika ebheka kumakulinganwe isidima nenkululeko gabalala. I-Afrika Mayibuye Movement ingaphesheya ngelithi ayikabikho inkululeko. At the crux of today's engagement, it is substantively a community meeting because we're a consultative movement. We're engaging with people to say to them 31 years later, how have you experienced the squalor, the poverty? How have your children dealt with the malnutrition? How have you yourselves dealt with the fact that the state doesn't exist in your communities? The fact that the state has retreated in servicing your needs? How have you dealt with crime? How have you dealt with the fact that your children and your grandparents get raped without anybody to assist them? How have you dealt with the fact that politicians, all they care about is bickering in parliament? Umsitho we-Afrika Mayibuye Movement ububanjelwe kwiholo loluntu lase-Orlando eSoweto kanye phambi kwengxikelo yosuku lwenkululeko eza kubanjelwa kwibala lezemidlalo laseBloemfontein eFreystata ngomso. Kusenjalo njengoko eli lilungiselela ukubhiyozela inkululeko, iqela labasetyhini abasebenza ezifama lithi akho nto banokuyibhiyozela eNtshona Koloni. Aba basetyhini usuku lwenkululeko ayilosuku abanokulibhiyozela, sisikhumbuzo sezithembiso ezingekafezekiswa.
Bathi nangona sekuphele iminyaka engaphaya kwama-30 eli lafumana idemokhrasi, abakabinamhlaba bahlala bebangamaxhobo okhutshwa ngetshova kwiindawo abaxhomeke kuzo izakhiwo kwaye abanamalungelo kumhlaba abahlala kuwo. We are scared if they get the right to evict Bradley, what about the rest of us? Tomorrow it's gonna be someone else. We're not safe. Uninzi lwalamanina luchithe ubomi babo luhlala efama. Uthi ndazalelwe efama, abazali bam basebenze kuyo iminyaka engama-30. Ndikhulele kuyo de ndaye esikolweni, emva koko nam ndiye ndasebenza efama iminyaka 10. U-Angelique kunye noJohanna baphakathi kwamakhulukhulu abasetyhini abaphila bengenasiqinisekiso ngekamva labo. Women are seen as secondary workers and occupiers on farms. They are only seasonally employed, which means they are for large part of the year they are economically dependent on male partners. Kungoku nje lamanina memelela ukubuyiselwa umhlaba kwaye athi umhlaba woluntu mawusetyenziselwe ukwakhela abasebenzi basezifama izindlu. They've delivered many memorandums to various ministers of land reform over the past number of years, and they're yet to receive land or meaningful legislation that will affect land redistribution. Bathi de babone utshintsho aluthethi into kubo usuku lwangomso lwenkululeko. Kusenjalo abanye abahlali baseRhawutini bakholelwa kuba kudingeka kwenziwe ngcono ukulwa intswelangqesho norhwaphilizo ukuqinisekisa ukuba uninzi lweli lumfimfitha kwiziqhamo zenkululeko. Kwimpelaveki ende yokubhiyozela inkululeko yeli, abantu abazisebenzayo eSoweto bahlisele ngenkcubeko yabo. We didn't know that was a Freedom Day before we get here, so it's been more special because being here near of this important date, it's a really interesting thing. I was always interested in apartheid history and South African history. So my first trip to South African city was Cape Town, and then I came here to learn about the history. Abantu ababekho ngexesha lengcinezelo bakholelwa ukuba kuninzi okunokubhiyozelwa ngabempeli kule minyaka engama-32 yenkululeko. We have rights to start businesses, education, everything is free. Although our country is not doing so well, but just to be free, it's nice to be free. For us to be this free in this South Africa, that's got this history, you know, is a God-given gift. NgoDisemba ka-2006 wayesakuba ngumongameli ubawo uThabo Mbeki wakhanyisa isisipane kule ndawo yamagugu iFreedom Park. Esi sipane sisondele kudonga lwesikhumbuzo oludwelise amagama abempeli nabangaphandle abaxhasa elilizwe ngethuba lalilwela ukuzuza inkululeko. Kwelinye icala iSABC iye kwiziko lophuhliso lwezakhono noqeqesho lwabangaboniyo nabantwana abakhubazekileyo eRoodeport eRhawutini ukuze ilandelele uqhankqalazo belushicilelwe butsheni bale nyanga. Ele ukuba angachazwa igama kuba esoyika ukuxhatshazwa, uthi ubomi buya buba maxongo. Uthi isabelo semali yakhe evela kurhulumente ayanelanga ukukhawulelana neemfuno zakhe ezingundoqo, nto leyo emshiya ethe nkamalala. So KZN ngizele igoli because of ukuthi ngizofunda nami njengezinye ingane because iKZN yabo kuraf, so ngasengathi ngizela igoli ke ngizozama nami njengezinye ingane. Siyeke sangena nzulu. Umfundo wayefunda apha kweli ziko uthi wagxothwa ngo-2024 ngenxa yokukhulelwa kwakhe. I was a student action for the blind and disabled, and then on 2024, so I fell pregnant, and then as she found out, they called me in office in ukuthi ngize bafika bangibuza ngendaba yami pregnancy. I didn't deny anything, so then she told me that uzongixosha. Isebe lophuhliso loluntu lithi eliziko alixhaswa lisebe, kodwa nangona kunjalo elijelo lifumanise ukuba lo mbutho iNPO ebhalisiweyo. At the core of all of this is
the various government departments holding a mandate to provide the services. But because they don't have the capacity to provide the services, they then outsource these to NGOs. Ikomishoni yamalungelo oluntu eMzantsi Afrika ithi iqalise uphando isithi iphondo lase-Gauteng libhalise lona nani liphezulu lokunyashwa kwamalungelo oluntu abandakanya abantu abakhubazekileyo. We're going to arrange an on-site visit, monitoring visit, in order to identify if there are any gaps related to the implementation of the curriculum. Ngapha kwenzame eziphindaphindiweyo, i-Action for the Blind and Disabled Children yalile ukuphendula ngokuqhubekayo kweli ziko. Nangona kunjalo, abo bangaboniyo nabakhubazekileyo bathi nangona kubhiyozelwa usuku lwenkululeko ngomso, amalungelo awo bawabona esekude kwaye bamemelela ukuba kuthathwe uxanduva ngakwenkululeko yabo yokufunda ngaphandle koloyiko. Ngalo ndlela soqonqothela uvimba wangokuhlwa nje senikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.